Buenas tardes a todas las personas que ven este canal. Es una secadora Maytag Performa. El problema que nos está presentando es que cuando le ponemos el tiempo de secado, lo único que hace es esto. Y no arranca, no da vuelta y no gira nada. Solamente hace eso, ese ruido electrónico. Entonces, para abrir esta secadora, tiene dos clips en esta parte. Uno ahí y el otro por aquí. Y ahí se abre. La abrimos, la vamos a desconectar para abrirla y ver qué está pasando adentro. Que lo que se supone que está fallando en esta máquina es que el motor ya se le quemó. Eso es lo que puede estar pasando. Pero vamos a asesorarnos y vamos a abrirla para ver el daño. Quitamos dos tornillos que sostienen la tapadera de enfrente. Ahora vamos a desconectar estos dos cables. Ya la secadora está desconectada. Siempre hay que tener esa precaución. Que esto sí, con esto sí no se juega. Y lo desconectamos para que podamos abrir la máquina. Hay que acordarse cómo van ubicados. Ahora vamos a quitar la banda de la tina. La banda está girando en ese tensor que se logra ver aquí. Entonces hay que hacerlo hacia acá para que libere la banda. Y ya la liberó. Ya quedó suelta. Entonces ahora vamos a sacar la tina de la secadora. Ya sacamos la tina. Ya volvemos a conectar la máquina. Ya le hicimos este puentecito para que pueda pasar la corriente. Y ahora verificar lo que estábamos sospechando, si el motor sirve o ya no sirve. Entonces lo vamos a conectar para que se vea si gira o no la polea del motor. Entonces ahí lo que se ve es que el motor ya no arranca. Ya no tiene carga, ya no tiene nada y no gira. Entonces aquí lo que ya se nos fue es el motor. Regularmente lo que le pasa a estos motores es que se les van los bujes. Entonces hay que cambiar los bujes y volverlo a instalar. Vamos a quitar el motor y lo primero que hacemos es quitar esta conexión y observar si está quemado o no, pero se ve bien. Estamos limpiando aquí para ver dónde están las conexiones y este resorte que está conectado aquí, así está conectado. Lo destrabamos bien para que quede suelto. Vamos a quitar este segurito y después esto otro seguro para que el motor pueda salir hacia atrás. Ya que quitamos el segurito, hay que quitar la abrazadera, este de aquí. Esto es para que libere el perno del motor. Ahí está, ya quedó suelto. Este tubo solamente lo jalamos hacia atrás. Vamos a quitar esta abrazadera del motor para que se libere. Y ahí salió. Esa es la abrazadera que estaba sosteniendo el motor. Y ahí salió.
Ya mandamos a arreglar el motor, ya le cambiaron los bujes. La persona encargada de arreglar los motores es la que le cambia los bujes. Y ahora lo vamos a colocar. Vamos a poner la flecha en esta forma para que esta flecha encaje aquí con la turbina. Lo vamos a acomodar así para que se acomode bien ahí. Ahora, entonces estos 4 bordes, relieves que trae, son los que se van a acomodar aquí para que entre hasta adentro la flecha del motor. Y a la vez que va entrando hay que acomodar la turbina para que todos se encajen bien. Bien, entonces ya se acomodó esta parte donde le vamos a poner su abrazadera y el motor debe de quedar ligeramente inclinado para conectar la conexión aquí. Y además hay que cuidar que esta parte que estoy señalando caiga en una horquilla que viene aquí, porque va a quedar montado. Eso le va a servir de sostén. Ahora en esa parte es donde vamos a poner esta pieza, que es la que la sujeta. Lo ponemos de este lado porque nos costó mucho de este lado, que trabe de este lado. Y lo vamos a tratar de trabar de este lado. Y ahí quedó sujeto. Esta parte donde va montada esta herradura es sobre un plástico. Cuando el motor prende, ya absorbe el ruido y no hace ruido. Hay que dejarlo bien alineado. Ahí quedó. Y de paso ya conectamos la conexión. Nos aseguramos que truene y que entre bien. Ahí quedó. Ahora vamos a poner la tina. Antes de poner la tina vamos a checar si está funcionando bien el motor. Ya está trabajando bien, ya está girando bien. A ver si se alcanza a apreciar aquí el giro. Entonces le hemos puesto ahí una marca de color blanco para que se vea el giro, porque de la otra forma casi no se nota. A ver, le vamos a dar otra vez. Ahí está. Ahora sí se ve con claridad el giro. Y ahí quedó